Flutningskostnaður einstaklinga og fyrirtækja á landsbyggðinni er gríðarlega hár. Þetta stafar ekki hvað síst vegna þess að stærstur hluti af öllum flutningum okkar fer í dag fram landleiðina með vöruflutningabílum. Þetta gerir það verkum að möguleikar til atvinnuuppbyggingar eru miklu minni á þessum svæðum og þetta gerir það líka verkum að þjóðvegakerfið er að slitna miklu meira heldur en þyrfti að gera. En rannsóknir sína að hver vöruflutningabíl með eftirvagn er að slíta þjóðveginum sem nemur 12.000 fólksbílum. Framsóknarflokkurinn hefur þrýst á það í gegnum Alþingi að hafnar verða á ný strandsiglingar við Ísland. Það hafa líka forsvarsmenn fyrirtækja, vítt og breytt landið, sveitarfélag í hinum dreifðubyggðum landsins, hvað til að verði gert. Það er því mikið fagnaðarefni að nú séu að sjá þessa baráttu skila árangri. Gert er ráð fyrir því að í apríl muni hefjast strandsiglingar við Ísland. Silt verður umhverfislandið að lágmarki 50 ferðir á ári og komi við í höfnum á Vestfjörðum, Norðurlandi, Austurlandi og Suðurlandi og síðan í Reykjavík. Þetta mun til lengri tíma litið styrkja landsbyggðina og efla atvinnuuppbyggingu í hinum dreifðu byggðum landsins.